Buenos días chicos y chicas, seguidores y fans de nuestro canal Fútbol Club Infantil. Hoy no vamos a hablar de fútbol, sino que les voy a explicar unos conceptos de la naturaleza. Estamos aquí en la vereda El Placer, donde les voy a explicar muchas cosas sobre la naturaleza para que ustedes sepan y no la destruyamos. Y en un futuro este planeta siga siendo como ahorita, solo que más tecnológico. Entonces comencemos la caminata. Vamos a ver que esta zona está, cubierta de árboles, ¿no? Y pues estos árboles traen musgos que a veces crecen hojas, pero también crecen árboles. Se le caen las hojas en otoño. Creo que casi todo es usando. Cuando las hojas se le caen, se le pueden morir. Y por eso hay que tener mucho cuidado de no pisar una hoja caída, ya que hay un animal que se llama el gecko satánico de cola de hoja. Ese animal es muy peligroso, ya que es como una serpiente, pero solo que es un lagarto. Por eso necesitamos tener mucha precaución cuando estemos por estas zonas. Si estamos por estas zonas, el gecko cola de hoja nos puede coger y tirar una toxina que nos puede envenenar, ya que ese es un mecanismo de defensa. Pero le llamamos el gecko cola de hoja porque su camuflaje es tan efectivo que se lo ve como una hoja muerta. Ya. Por allí encontré un saltamontes. Esos saltamontes parecen como algo cafeces, pero los más grandes son las hembras, los más pequeños son los machos. Yo creo que ustedes piensan que debería ser al revés, pero no, así es la naturaleza, ¿no? Entonces, prácticamente el gecko cola de hoja se parece como a esta hoja que está aquí muerta, todo pues rota, y así es su camuflaje. En esta parte del bosque les voy a hablar de algunos peligros que podemos pisar o tener, ¿ya? Entonces vamos a proseguir con la caminata. Si en el anterior video estaba con mi canelita es porque estaba en mi casa. En este lugar no estoy con la canela porque podía ser peligroso para ella. Entonces, pues vamos a ir por acá. He confundido el camino. Y por acá hay unos bichos. En estas zonas hay un bicho que se llama un zancudo. Creo que ustedes ya lo conocen. Su depredador natural es casi las abejas y las hormigas rojas. Ellos cazan en manadas, ya que aquí pues ya como existió un nuevo tipo de zancudo, como un avispón, como es que se llama un avispón, ya que es el depredador natural de las abejas. Si ustedes encuentran uno en una ciudad o en un bosque, tienen que intentar matarlo, ya que es el... Aquí avanzamos un poco. Como les venía diciendo, el depredador natural de las abejas era el avispón, y por eso pues intenten alejarlo de las abejas, ya que es un depredador natural. Como todos sabemos, las abejas producen miel. El mundo sería un poco raro. Cambiaría sin la miel, ¿no? Entonces tenemos que protegerles a las abejas aún si sean un poco venenosos. Aquí esto se llama quebrada, ¿ya? Sube, es como una cascada, pero no baja así corriendo para abajo, sino que sigue por aquí. Para allá hay como un río o algo así. Pero estas
estas zonas son húmedas, así que toca tener cuidado en no resbalarse y no mancharse la ropa. En estas partes se encuentran las polillas. Bueno, no polillas, sino unas libélulas, ¿no? Son muy hermosas, pero toca tener mucho cuidado aunque sus colores sean pues chéveres, ¿no? Bacanes. Entonces, porque algunas tienen unas picaduras extremadamente peligrosas. Te llevarían a un hospital o algo así. Así que toca tener cuidado. Las libélulas son depredadores, ¿no? De varios bichos. Se alimentan de plantas o de bichos pequeñitos, es como una arañita pequeñita. Por aquí hay una planta que produce una leche. Esa leche no la podemos ni tomar ni tocar, porque si no nos daría una alergia severa. Por eso toca, cuando ustedes encuentren una de estas plantas, así que se parezca y que produzca una leche, entonces ustedes tienen que decir Diego y yo Caspi y escupirle. Así, Diego y yo Caspi. Para que no les dé su alergia. Ya que la alergia de esa planta trae que a uno le rasque todo el cuerpo por unas 3 horas y después que le salgan unos granitos que a uno no se les puede quitar. Por eso toca tener cuidado con esa planta. Estas plantas tienen espinas. Estas espinas no son tan, ¿cómo es que se dice? Tan suaves. Estas espinas sí cortan, ¿vale? O sea que toca tener cuidado y no las toquen, porque eso sería peligroso. Por aquí se van a habitar hormigas. Pues para ser exacto, hormigas rojas. Ellas atacan en manada. Bueno, atacan en grupo, ¿no? Cualquier insecto lo pueden devorar, ya que atacan en manada. Y su picadura puede ser muy grave para un humano, puede ser hasta fatal. Aquí puede que encuentren hojas así como que ustedes se digan, uy, eso es trébol, me voy a coger uno para ver si me trae buena suerte. Pero si quieren coger uno, tienen que mirarlo, agacharse un poquito, que no esté cercano a un árbol, porque ahí pueden habitar cualquier tipo de hormiga, igual tienen picadura, y eso puede ser peligroso, así que solo agáchense y no lo cojan así arrancado para llevárselo a su mamá o a su papá, sino que solo los llaman y les muestran y les dicen que quiero mucho. Entonces, porque si Dios creó la naturaleza, ¿cómo sería romper una planta, no? Ya ves que pues las plantas también son seres vivos y Dios nos ayuda mucho, como darnos frutos o darnos el oxígeno limpio. Porque el mecanismo de las plantas no es como el de nosotros. El de nosotros es que respiramos aire limpio y lo transformamos en oxígeno sucio, por así decirlo. Entonces las plantas hacen lo contrario, respiran el oxígeno sucio y lo transforman en aire limpio, por eso no arrancan ningún tipo de planta. Y estas plantas de acá, aunque parezcan inofensivas, también cortan, ya que son muy planas y pues es como una cortadura de papel.
Algunos saben cómo se siente la cortadura de papel, otros no. Y digo cortadura de papel porque creo que de esas plantas se trae el papel. Aquí vamos a ver esta planta de aquí. A esa planta también toca tenerle mucho cuidado. Y a esto también, ya que es como es una hoja muerta de esta. ¿Se acuerdan que les dije que tenían filo? Igual, el filo no se les pudre. O sea, no se les hace suavecito, sigue siendo duro. Por eso toca tenerle cuidado aún así esté muerta la planta. Entonces, por allá hay, aunque uno no lo crea, al fondo de ese bosque, de por allá, hay un río. Creo que se está cayendo hojas de estas. ¿Sí ven esta rama de acá? Esa rama, así se parece el camaleón cola de hoja. Ya que eso, pues, puede ser muy peligroso por sus toxinas, como lo dije antes. Por acá, por esta zona, habitan varios saltamontes, arañas, ardillas no he visto. No he confirmado si aquí habitan ardillas. Hay un 20% de que habitan. Por acá, por allá, por ese camino de allá, puede que haya animales como zancudos, bueno, insectívoros, ¿no? Pero entonces esta agua de aquí que ven aquí es la quebrada, como les expliqué antes. Si quieren, pongan atrás el video para escuchar la explicación que dije antes. Esta agua de aquí se produce de la montaña de allá arribota. Allá arriba se limpia, no tiene ninguna contaminación esta agua. Por eso a los océanos no se les arrojan ni latas de aceite, ni nada que sea plástico o metálico, ya que eso se va al mar y contamina cualquier océano del mundo, hasta los dos que rodean a Colombia. Por aquí hay otras quebradas, ¿no? Estamos en zona de quebrada, por eso es bueno tener botas así que sean medio duras, para que no se les entre el agua a los pies, y tampoco para que se embarren, ya ves que bueno, se embarran toda la ropa de tierra y barro. Acá también hay otra quebrada. Esta quebrada viene de la misma montaña que de la otra que expliqué, ya que esta quebrada viene del agua de lluvia. El agua de lluvia no la toman directamente de las nubes, ya que ahí sube ya que como ahorita estamos contaminando, entonces puede subir alguna basurita súper pequeña que entra a las nubes con las gotas de agua. Por eso no la toman directamente, ni esa tampoco la toman, ya que esa agua está llena de barro. Porque aquí llovió y pues se hizo barro. Por eso, si ustedes ven por aquí, ahí van a aparecer los cerditos saltando en el lodo. Pero no lo hagan, porque si se embarran en el lodo como los cerditos de Peppa Pig, se les van a traer unos insectos, o por así decirlo, unos gusanitos que les van a chupar aquí la piel. Entonces por eso nunca lo hagan. Puede ser. Entonces aquí estamos en una zona que ya es como libre de árboles, ¿no? El camino es libre de árboles. Por allá para ese bosque no están libres. Es que por allá habitan animales y insectos. Por la mayoría habitan insectos allá. Por aquí, por esta zona, van a notar que pasaron vacas por aquí, por la Buñuela. Entonces, por aquí tienen que tener mucho cuidado si están por acá, por el placer. Esa roca grande que ven ahí también tiene un musgo diferente a los demás.
ya que hay un musgo que genera plantas, es este. Miren, aquí hay plantas. Y también hay otro musgo que genera hongos. Y pues nunca coman un hongo. Si ven a una ave comiendo hongos, entonces pues no lo hagan, ya que ellas tienen un sentido que les avisa si ese hongo es comestible o no. Pero nunca coman un hongo sin saber. Mejor dicho, no lo hagan, ya que los hongos tienen bacterias, porque ellos se alimentan. Por ejemplo, si aquí hubiera un hongo, ese hongo se alimentara de la comida que come esta planta, ¿vale? Por eso no tienen que comerlo, ya que el hongo tiene unos, como por así decirlo, virus, que es propio de la planta. Entonces, pues, y ese virus uno le da un dolor estomacal, o sea, un dolor de estómago. Entonces no lo coman, no lo coman. Por aquí esta zona, como que ha habido un derrumbe, ya que este árbol está tirado y ese árbol tenía una raíz que crecía de esa parte donde está este árbol de acá arriba. Y crecieron unos hongos que no son comestibles, ya que se alimentan de estas plantas que están aquí, de este musgo, se alimentan esos hongos. Son como unos robadores de comida. Por aquí hay unas zonas donde puede que haya arañas de agua. Por ejemplo, ustedes han visto un bicho, ¿no? O un mosquito, las moscas fastidiosas que hacen. Entonces ellas, cuando uno las mete en un tanque de agua, se ahogan como un humano, si no saben nadar. Entonces, las arañas de agua saben nadar. Las arañas de agua son muy bien nadadoras, ya que pueden estar en lagos hondísimos. Hay insectos que pueden comérselas. Y bueno, también saben nadar, ¿no? Pero si ustedes quieren comer un insecto... Juan, aquí está Estas plantas, ¿se acuerdan que es el Diego y Yocaspi? Entonces aquí está el Diego y Yocaspi. Por eso tengo que escribirlo. Diego y Yocaspi. Así uno no se resfría con su leche o me da alergia. Entonces, por acá, por estas zonas, a veces pueden habitar vacas, ya que aquí hay unas granjas. Cuidado ahí, Juan. Míralo. Hay unas vacas, ¿no? Aquí está el Diego y Yocaspi. Saben crecer 2 o 3 veces en el camino. Diego y Yocaspi. Ajá. Por eso se lo pueden encontrar y tú que escupirlo. Les tienen que escupir para que no les dé su alergia. Por eso nunca toman la leche que ellos producen, porque esa leche no es apta ni para animales, ni para insectos, ni para humanos. Por eso nunca lo hago. No coman leche de Diego y Yucas. Por eso, ahorita para estas zonas tienen que llevar un palo como estos, para que no se resbalen con el palo. Entonces por eso yo llevo este palo. Les recomiendo que les quiten las astillas, ya que uno la va a coger casi todo el camino. Por eso en esta zona, aquí tenemos que ponernos unos sombreros. Primero para protegernos del sol. Segundo para que la cabeza de nosotros no se le hace nada a los mosquitos. Hay unas rocas planas como esta, prácticamente parecen como un suelo. No, esas rocas no se paran nunca, porque pueden ser inestables. Entonces, por aquí
estas zonas, que estamos viendo por aquí, podemos encontrar saltamontes, arañas de agua, de que aquí hay charcos porque llovió y está húmedo. Entonces, tenga mucho cuidado con el camaleón cola de hoja. Ya hemos terminado nuestra caminata por el bosque. Si quieren ver más videos de estos, suscríbanse a nuestro canal Fútbol Club Infantil JD. Y subiremos videos de estos para que ustedes se diviertan con la naturaleza. Y chao, chao, suscríbanse y déjenme un like.